Куыд зонӕм, парламентон рабадтыты хицӕн фарстыты фӕдыл арӕх ацайдагъ вӕййы дӕргъвӕтин быцӕуаг дискусситӕ. Цӕй фӕстиуӕгӕн фарст ист ӕрцӕуы боны фӕткӕй фӕстӕмӕ бакусынмӕ ӕрвыст ӕрцӕуы профилон комитетмӕ. Ахӕм дискуссийы темӕ фӕстаг рабадты рӕстӕджы ссис ӕнувыд фӕллойады цытӕн снысангонд майданы мидис, тӕлмац ӕмӕ эскиз. Парламенты сӕрдары хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ закъондзинад закъондӕттынад ӕмӕ бынӕттон хӕдразамынады фӕдыл парламентон комитет ногӕй ӕркаст ацы фарстмӕ компетентон адӕймӕгты хайадистӕй. Вопрос возник из-за перевода. Юрий Константинович говорит о том, что это некорректный перевод и не имеет места быть. Но я считаю так, что если есть лингвисты, которые могут подтвердить факт того, что он действительно переведен должным образом, да, это формулировка. Я хочу услышать тогда от вас. В принципе, у меня сомнений нету в то, что администрация президента, представив данный вопрос, не провела соответствующую работу в этом направлении. Я в этом не сомневаюсь. Но раз у коллег возникли вопросы, то давайте выслушаем и рассмотрим данный вопрос. Президенты паддзахадон уынаффӕгӕнӕг Коцты Къоста куыд банысан кодта, афтӕмӕй се рдыгӕй ахӕм фарстытӕ бындурон бакуыст рацӕуынц кӕддӕриддӕр, ӕркӕсынц ӕмӕ сахуыр кӕнынц бирӕ бӕстӕты ӕнгӕс хорзӕхтӕ. Ныр дӕр ӕнувыд фӕллойады цытӕн майданы тӕлмац мидис ӕмӕ эскиз нымад ӕрцыдысты хӕсткуыст ӕмӕ растыл. Хочу сказать, что вот нас удивило то, что здесь вопрос в парламенте встал о переводе на осетинский язык наименование медали за трудовые заслуги. Парламент может как угодно переводить, значит, что угодно, конечно, значит, но, честно говоря, нет необходимости переводить на осетинский. На осетинском уже есть название. Ну, может быть, не название, но надпись на медали есть. Хотя это не название. Дело в том, что не всегда, далеко не всегда на медали обозначается название медали, как и на ордене. У нас на ордене дружбы нет вообще ни одной надписи. Ни одной. Но, тем не менее, все понимают, что это орден дружбы и что он юго-осетинский. Это понимают все. Причем даже не специалисты. И скажу откровенно, значит, с гордостью, что наши награды вызывают уважение, значит, у специалистов, которые занимаются разработкой, изготовлением наград, значит, самых разных государств. В случае с медалью, о которой мы сейчас говорим, медаль труда наша, она, ну, очень условно перевод на русский сделан за трудовые заслуги. Может быть, просто по аналогии с тем, что уже было в советской практике. Хотя перевод с языка на язык – это очень сложная штука. Далеко не всегда, даже в одном языке, можно найти эквивалент, значит, одного и того же слова в разных диалектах. Вот, скажем, иронская гӕды и дигорская тикис – это кошка, все знают. Но значение тикис и гӕды отличается очень сильно. Скажем, гӕды ныхас, можно сказать на иронском, гӕды лӕг. На дигорском тикис лӕг не скажешь, вообще ни разу не скажешь. Вот, поэтому мы должны исходить здесь, уважаемые коллеги, не из буквального, калькированного, как это называется по-научному, перевода с осетинского на русский. Именно с осетинского, а не с русского на осетинский. Потому что у нас исходный текст был не русский, к сожалению, а осетинский. Вот если хочется перевести, то нужно брать за основу осетинский вариант. А в осетинском варианте мы хотели учесть вот всю ту смысловую составляющую, которая вообще есть в отношении труда, какой-то деятельности, полезной для государства. То есть все, что имеет отношение к труду, к чести, к достоинству, к уважению. Более развернуто. Конечно, конечно. И поэтому у нас вот такое, ну, довольно навороченное осетинское название, которое, может быть, не всем нравится. Но это абсолютно хороший, правильный осетинский язык. Мы консультировались со специалистами в области осетинского языка, смотрели очень короткий там текст из 3 слов. Ӕнувыд фӕллойады цытӕн. То есть за, точнее, во славу или в честь, или за доблестный труд, скажем так. Ну, добросовестный труд. Ӕнувыд это сложно перевести на русский язык. Все хорошо, думаю, понимают. Если нет, значит, если есть желание перевести ӕнувыд на русский, ну давайте попытаемся вместе это сделать. Довольно сложно. И вот специалисты, значит, языковеды в том числе, они посмотрели, сказали, что, ну, практически идеально. Лучше не скажешь. Осетинский вариант, он очень продуманный, очень серьезный, обстоятельный и отражает, повторяю еще раз, большую историю и большой объем информации по этим медалям. Парламенты депутат Гӕбӕраты Юрийӕн йӕ позици уыд ӕнӕивгӕ, зӕгъгӕ, ӕнувыд нӕ куыстыл гӕнӕн и ӕмӕ уӕм иууылдӕр, фӕлӕ майданы хорзӕхы аккаг ма уой не нтыстытӕ. Махау журам тӕлмашы тыххӕй. Уырыссагон ӕмырбахастой тексты фыстой кавичкӕты. За трудовые заслуги. Трудовые, трудовой, труд у куыст. Фӕлӕ данный момент йӕ контекстмӕ гӕсгӕ у фӕллойадон. Мӕ мах медал нӕй гӕнӕн мӕ фӕллойадон ӕнувыддзинад. Ӕнувыд у йӕ фӕллойад, фӕлӕ джалазгӕ ницы скодта. Конкретно за, за что уырыссаг йе уырыссаг иронмӕ ракӕнӕн. То есть за что снысан кӕн иронау? Сай тыххӕй. Шетантошу, в честь чего? Ну, в честь чего шайтыххӕй? Ӕмбырд уазу табу, в честь чего? Втахуна зажина, шайтых, честь дарую. Йе мадон ӕрмӕстдӕр джиси южет рост ушедмӕ куы ӕрмӕстдӕр фӕллойадон дӕр нисы. Фӕлӕ йӕ ноджыдӕр зӕгъон, за ӕнувыддзинад медаль нӕ дӕттгӕнӕн радта. Дӕттын ӕрмӕстдӕр за заслуги, за трудовые за фӕллы за боевые заслуги ӕрбӕлд. Мӕн ӕрмӕстдӕр зӕгъы фӕндӕй мӕ раст нӕу. Нӕу раст, райсӕм газеттӕ иууылдӕр. Хурзӕрин сыххӕсти 102 азы рӕстдзинадыл та сыххӕсти цъус диоз фылдӕр. Хӕуырдӕм иууылдӕр сӕ рафӕлдахӕм ӕмӕ сӕм кӕсӕм. Кӕд мын искуы фенын кӕнат, нӕ уым сты иууылдӕр мыхуыргонд президенты указтӕ. Уым сты уӕртӕ райдайӕн Цоргошвилийӕ фӕстӕмӕ, райдайӕн Джусойты Георгий фӕстӕмӕ, уыцы ран иууылдӕр сты обкомты ныхтӕмӕджы. Никуы джы ис ӕппындӕр, никуы сын дӕтты, ӕнӕхъӕн иууылдӕр сӕ фехтой. Ӕмӕ искуы ӕнувыддзинады тыххӕй, ӕнувыддзинад рӕстӕг у преданность. Мӕ за преданность медаль нӕ дӕттын кӕнӕ уырдыг. Дӕттын ӕрмӕстдӕр за что, за заслуги, ӕндӕр ницы тыххӕй. Ӕнувыд это не только преданность, но и добросовестность. Это и добросовестность, правильно. Это усердный. За усердный труд, конечно же, можно награждать и нужно, наверное. Потому что усердие, даже была такая медаль за усердие в Российской империи в свое время. Так что здесь, значит, ну, если на осетинский перевести, будет Ӕнувыддзинады майдан, если я не ошибаюсь. Так что такое было, значит, и абсолютно уместно в отношении любой медали за добросовестный и усердный труд. И за в то же время преданность делу, которое человек делает. Вот то, что Михайлович у нас абсолютно предан своей профессии, значит, ну, я думаю, никто в этом не сомневается. И сделал тоже много. И вполне заслуживает такой медали, награды за свою профессиональную деятельность. Фӕстаг сессийы рабадты рӕстӕджы ма фиппаинӕгтӕ хаст цыд майданы эскизмӕ дӕр. Парламенты сӕрдар хӕдивӕг Тадтаты Таймураз ныр дӕр комитеты рабадты фӕнысан кодта йӕ уынынад майданы эскизмӕ. Я сам свои замечания поставил, во-первых. По поводу названия я тоже не специалист, я думаю, есть специалисты. Вот Юрий Константинович, Зоя Александровна, там очень много в научном институте, люди, которые правильно, наверное, переведут. Мне единственное, эскиз, кто нарисовал, было интересен. И я еще раз спрашивал, вас тогда не было, почему герб нашей республики в таком маленьком виде на медали? И нам мне там сказали, что есть такие медали. Я посмотрел в интернете, в Южной Осетии таких медалей нет, где герб маленький, вот в таком экземпляре внутри медали самой. Мне кажется, он должен быть на всю медаль. А вот эти лавровые листья или что там вот по бокам, они должны быть, скорее всего, на обратной стороне. То есть мне как-то сам эскиз не нравится, кто его рисовал. Я смотрел, есть такие награды, медали за трудовые заслуги у других государств. Но они совершенно отличаются. И, во-первых, я тоже не могу понять, как определить первая и вторая степень. Якобы по Серебру и золото. По цвету, да. По полоскам. По полоскам. Ну как вы вот будем мы их, точнее эту медаль будем кому-то вручать, он как должен будет определять? У него первая или вторая по полоскам? Да, да, Таймураз Валерьевич. Вот смотрите, Ну, то как вот, тоже. второй степени тут две полоски. Вы видите, это серебро. Ну да, я а понимаю, это первой золотая. степени это золотая, тут одна широкая полоска. Вообще учреждение медали в этом, как говорится, направлении работают не только специалисты-филологи, там и лингвисты должны быть, плюс еще историки. Вы понимаете, чтобы изучить вообще это направление, надо иметь базу. Как вообще учреждается медаль, какая надпись ставится, как, что. Это тоже особая наука, и этим надо владеть. Вот вы действительно, Юрий Константинович, понимаете это в буквальном смысле. Вот вам нужен важен перевод, но тут дело не о переводе имеется в виду. Тут основа берется осетинская, а уже на русском излагается совершенно другое, понимаете? Тут, как сказал Константин Карленович, не обязательно, чтобы на медали было написано, в честь чего эта медаль учреждена. Не обязательно, чтобы было наименование. Не все медали в истории нашего государства и в истории, наверное, российского государства и других государств имеют место быть буквально в переводе. Невозможно, Юрий Константинович. Вот я вспоминаю Джульетту Давидовну, русоведа. Она была депутатом. И когда мы принимали законы, у нее зачастую были вопросы, но в конце она сильный человек, она человек, который понимает, она встала и сказала: вы простите меня, дорогие юристы, русовед – это одно, а изложение юридической нормы – это другое. И я поднимаю руки, вы правы, потому что от запятой, от слова меняется смысл, содержание и нагрузка юридической нормы. Так и в этом смысле, это же целая наука, это не просто взять и перевести. Уӕдӕ иу хъуыды иу фӕнд нӕ бафидар, фӕлӕ уый хыгъд майдан сфидар кӕныны хъуыды, зӕгъӕн ис, йӕхӕдӕг у ӕвӕрццаг ӕмӕ хъӕуӕг. Бирӕ адӕм бавӕрынц сӕ тых ӕмӕ сӕ зонддзинӕдтӕ ӕмӕ сӕ хъару сӕ фӕллойадон архайды. Ӕнӕ бафиппайгӕ, ӕнӕ банымадӕй ма хъуамӕ зайа ахӕм кусджыты архайд. Ацы майдан аккаг цӕудзысты алкӕцы сферӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Мы услышали точку зрения каждого, я думаю, и нашли ответы на вопросы, а кто-то и не нашел, наверное, остался при своем мнении. Но еще раз говорю, каждый имеет право на свой голос. Поэтому, дорогие коллеги, решение принимается. Я думаю, мы выносим данный вопрос в таком виде, который он был представлен президентом Республики Южная Осетия на рассмотрение в парламент. А там на сессии вы каждый имеет право проголосовать так, как считает нужным. Уӕдӕ ӕввахс рӕстӕджы сессийы иумиаг хъӕлӕсӕппӕрст зӕгъдзӕн йӕ кӕройнаг ныхас ацы фарсты фӕдыл. Иумиаг комитет уагъд ӕрцыд закондзинад закондӕттынад ӕмӕ бынӕттон хӕдразамынад, афтӕ ма социалон политикӕ ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад фӕдыл парламентон комитеттӕн. Сӕйраг фарст саразын экспертон къамис, кӕцы бӕрӕг кӕна, нӕ республикӕйы территорийыл ногӕй фӕзынгӕ ӕнӕмедицинон препаратты психотропон эффект. Къамисы рекомендацийӕ хицауад реализацийы бар кӕмӕн нӕй, уыцы номхыгъдмӕ официалонӕй хӕсдзӕн банысангонд препарат. Ацы мадзӕлтты сӕйраг нысан у нӕ рӕзгӕ фӕлтӕрты негативон социалон фӕзындты ӕндӕвдадӕй бахизын. Главная задача, почему мы сегодня собрались, почему мы сегодня акцент поставили с Александром Михайловичем это в этом вопросе, потому что мы часто следуем тем изменениям, которые происходят у нас в сфере именно оборота психотропных и наркотических веществ. Мы увидим, что в России появляются новые препараты, которыми пользуются, и чтобы оберечь и, как говорится, предупредить вот такие нарушения в нашем государстве, мы все-таки с Александром Михайловичем и, наверное, и другие коллеги понимаем важность того, чтобы мы успевали реагировать на те вызовы, которые сегодня диктует время наше. К сожалению, не очень хорошее в этой сфере, поэтому очень важно обеспечить защиту, прежде всего безопасность, здоровье, это очень важная составляющая для нашего государства. Я считаю, что на этом надо ставить акцент и понимать, что наше будущее поколение, это младшее поколение, которое должно все-таки нести здоровую нацию. Уӕдӕ дуджы негативон ивындзинӕдтӕм ӕгӕр лӕмӕгъ у ӕвзонг рӕзгӕ буар. Хъыгагӕн, нӕ чысыл ӕхсӕнады цырддзаст уӕвын домдӕуы ахӕм фӕзындтӕм. Науӕд сӕ азары бахауынц ӕвзонг, цардбӕллон фӕлтӕр. Алкӕцы ног тӕссаг препараты фӕдыл дӕр нӕй бафидаргӕнӕн сӕрмагонд закъон. Фӕлӕ гӕнӕн ис ӕмӕ иу барадон документы карз контрол уой ӕмхуызонӕй, уыцы нымӕцы ног препараттӕ дӕр. Речь идет о том, о законе, о запрете лирики, ну, как кратко я В частности, скажу, да. в частности, лирики и габапентина. Безусловно, этот закон в свое время был нужен, потому что огромное количество поступлений было в Южную Осетию этих препаратов, в том числе первое это лирика, прегабалин. Каждым разом фармация, фармакология и фармация развиваются большими огромными темпами. Если каждый раз мы, да, вот как сказала Зита Григорьевна, каждый раз мы будем на каждый препарат выносить закон, мы не успеем. Не успеем за фармакологией. А есть в Южной Осетии есть документ, постановление правительства, где все вот эти наркотические препараты, психотропные вещества, все занесены в этот список и регулируются этим списком. Их очень много, да, на самом деле. Мое мнение такое, мое предложение такое, чтобы сформировать такую экспертную комиссию, которая бы могла сама определить побочное и психотропное или наркотическое действие того или иного препарата. Если у нас вот так, заключение этого экспертного совета будет, тогда мы смело можем заносить эти препараты в перечень психотропных и наркотических веществ. Ӕхсӕнадон проблемӕ кӕддӕриддӕр иумиаг тыхтӕй скъуыддзаггӕнгӕ уыд, у ӕмӕ уыдзӕн. Ӕхцайы сӕраппонд реализаци кӕнынмӕ психотропон препараттӕ чи ласы, уыдоны хъуыдыкӕнынад сомбонимӕ баст нӕу ӕмӕ уый у уӕлдай катайаг, кӕд сӕм барадхъахъхъӕнӕг органты ӕрдыгӕй лӕууынц цырддзастӕй, уӕддӕр. Каждый год в Российской Федерации выпускаются новые лекарства с новыми веществами. Это все мы не, просто не осилим все это, чтобы быстро с это реагировать. Так будет, конечно, намного проще. Будет уже комиссия, наверное, сразу несет ее в перечень, перечень, да, запрещенных, и все это уже будет который регулироваться, МВД, да. Который будет уже будет, конечно, это намного проще будет. А санкции, конечно, будут предусмотрены соответствующим законом. Как ну, будет пополняться это, да, постановление, так и будет соответствующая реакция уже соответствующих органов на эти нарушения. Тут вот эти препараты, о которых сказано, да, вот о гепапантине и лирике, они очень хорошие препараты, они противоэпилептические препараты, да, и препараты противосудорожные, но смотря как их применять и в каком количестве. Во-первых, это рецептурные препараты, и нам нужно наказывать тех людей, которые отдают его без рецепта. Вот за кем надо охотиться, вот кого надо наказывать, кто приручает этих детей к этому. И если вот это искоренить, то я думаю, что будет проще, конечно. Взаимосвязь с соответствующими исполнительными структурами у нас она полная, поэтому есть должная реакция. Мы понимаем, что что-то появляется, надо реагировать и как можно скорее. Поэтому у нас это по процедуре тоже делается быстрее, чем Российская Федерация. Вы понимаете? Потому что это огромная страна. Нам это надо. Это как раз и хорошо, что мы можем это себе позволить сделать более оперативно и в обратном. Вам огромное спасибо. Уӕдӕ фӕндон рахастӕуыд ӕнӕниздзинадхъахъхъӕнады министрадмӕ рекомендаци бахӕссын экспертон къамис саразыны ӕнӕмӕнгхъӕуӕгдзинады тыххӕй. Ахуырады министрады ӕрдыгӕй домдӕуы уадзын профилактикон беседӕтӕ компетентон органты хайадистӕй рӕзгӕ фӕлтӕрты хсӕн. Уымӕн ӕмӕ бирӕтӕ сӕ ӕнӕзонынӕй бахауынц психотропон препараттӕй негативон ӕндӕвдады ӕмӕ уӕд вӕййы рӕгмӕ. У меня предложение, Александр Михайлович, я все-таки считаю, что в экспертную комиссию вошли не только представители исполнительной власти, но и законодательной. В частности, с вашего комитета, с моего, кто еще будет хотеть, из депутатов, чтобы они были в этой комиссии, тоже участвовали в этой работе. Да. Я считаю, что это будет правильно, потому что такое взаимодействие исполнительной и законодательной власти, оно даст результаты. И намного будет лучше, да. Донхъӕр кӕныны фарс хъӕууон лӕгӕн кӕддӕриддӕр уыдзӕн вазыгджын, йӕ тых йӕ хъару цы куыстыл хардз кӕны, уымӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы ӕнгӕс фӕстиуӕгмӕ. Ӕнӕ донӕй та ницы цӕры ӕмӕ ницы зайы. Экономикӕ, чысыл амалиуӕгад ӕмӕ хъӕууонхӕдзарады фӕдыл парламентон комитет ӕркаст Гудзабары цӕрджыты куырдиатмӕ. Донхӕр кӕнын канал нӕу сыгъдӕг, домдӕуы техникӕ. Мӕнӕ на заявление райдавӕм, фыццаг нӕм заявление, мӕнӕ сӕ представитель нӕм иу адӕймаг ис Гуджабары дӕр кӕцы коллективный заявление барвыста профильный комитетмӕ, заявление мӕн алкӕй раз дӕр ис, ӕркӕсут ӕмӕ хӕдӕг дӕр заявление. Фыццаг вопрос у оросительный канал кӕцы у мӕнӕ Гуджабарыл чи хизы, ӕз вопрос. Уымӕн мӕ сельский хозяйство куыст чи кӕны, мӕ канд сельский хозяйство нӕ, фӕлӕ в основном чи змӕлы, уыдонӕн ахсджиагдӕр вӕййы проблема. Мӕ цӕмӕй мӕнӕ лӕмбынӕгдӕр базонгӕм, цы гӕнӕн дзы кӕны, аразӕн цӕмӕн ис, халӕн нӕ, фӕлӕ аразӕн цӕмӕн ис, уый дарддӕр. На население, на гражданин сорозам сын проблемотима мамбалой. Манац проблема куду Гуджабар районы, мана абон автобус проблемата, Арци районы дар дала Чсангума, Урчусан районы дар Хелчвардги дар Хавс район теруман махсын кезагне қаваз язма бен боде зай куд худи кан автомаю. Рахицен куттуй техника, фарастайсына дисмею, бовнартуй мартемей, сами яссыгда куттуй куйме, волзага адаман са проблематай саю оскотсо куттуй куйме, ма хауи куннава, вот кезагне қавнадар са захы куст бокензыстма, надар са бедеру куст бокензыстма. Абунна мана на форс мастемасам, удумма дар бойқустыстам. Саман офтау, сигананан форун дар бира қасда тарбоз дис, форун дар бира заявление тарбодат районтай ма синциганани сизай кудзу нофтамай мана гафез район ҳам ма магас гоже камдар тахкатта дар сидест хидай далама фаланин циганан канет самай мана гуҷаборо хид ками кадурдгенис тохизани сывадам мана с районы депутат дар хоздар зона Цхинвалский район дар хоздар ма кудивдар мана мастам профильный комитет авта награжданитенец қосторбоз дисуй. Адам са захата бокусин садрдаттан бозилинс, арзоин канинц солдаргой тунната санавсир, ифтун канинц бнатун продукция гураты царжети ухое. Умазағанис қаутуавгея канинц гурат токцорт, ама тассогу хус растаҷе сафаллой дун цухай кофей сафа. Ерин такка шавы шдумоҷро шамбоду ви шавы мана Лениневгл ш эдис ливнёвко кайхунеш, ау шуда май соросту, ма ви кан, ма например филдар дун ровожой. Ну филдар дун дар бо фароҷени фала кавдодум ком одновременно охтар шавой ва дуже проблема та саражди. В любом случае он дар розен офта слив гуд вариант орад. Ма роз дарана ди именно гафезе винге карума ку боше дойс. Ҳама ди офта шлюста маҷаште чорот қолия куд офта ма бетони тафта бетон тавардест ен такадаресте просто божогесте. Ма такка граница далия форост гектар зах гуржет кам бозоди мохзах. Ҳам дакка офта шедима уше охта орф охто дисема даже куд фортификационный сооружение офта дар немода шеди битхемон танк нахост. Кадай божог ростой куд. Именно фортификационный уше участок уже зато элашу кадрох иже маноша хидел ма ун нарох иже нито. Ма мох посто кула бесад мухал накостеста. Ма ми мохам куд забре гайс ма бокот туда нарезун. Ма шедар павс лив сорозен дараз. Ма шабай дун полноценный роша. Полноценный жога крошаво. Вад ош озеро, вад нацмаро канджини, ма я дун рива, вад вини куна низацветет. Ма ниста дар насараждини. Ма нафам филдарду. فلا آش проблемات راش دی فجاک شمای بازار من آرخ لواخیه بازار راخی زنه озеро سرما آرخ شوا بتون تبن لیت آتبن ما آش کار بیت فیخل کار بیت من کشوسته که خودش لواخی ما فیخل دست نیچی ولا ما دل من نکوتو ما ير من ارداتا کو بودو کرایور و تا صاف صابیت راش جینا لواخی ما اوش صاف صابیت لامیت دیجاگ کراش و داش دون بلیتات بنشی اوش لامی مربادن باید Вада дун харканены канал сыгдак арах бойоф зағын сармогун службата фаласын царжетиме вае проблемата. Уманма канал имедзог вае брунай, канализациты калаккактай, ама уем қав яхадаг уохушчен. Фарум дар айсадак куттам, маджи яхам проблема. То есть кадами аласам ушурдам жа фандагнай. Цозурдам айластам. Ма я фандагул ластам. Ma nabur na машина буртутл. Ман офта я шамай ҷимо кала лами хуб танагуна. Кала модам дар бомболонда. Офта ҷитрабката сырахтам ма, ёфта сыхкаттам. То есть ман ахам кыз бакуттам ма. Отчан двоскот бейдем иде, ахам кыз никуни чи бакуттам. Ма ман офта просто буртул бакуттам трабката шамай ёфтам лосам. Мя цорзе иде леохи да фастаман голам ма драбилга канадиум. То есть сарастам джи острейсе фала шалхател хурахасым бойда ма цорзе лапутана разна сладостама. Дон такка шалхатан лектаханистан молдам роша. То есть кухай бовнали юнди воше дихабо. Стеза рума хорз ви уже узеру шур. Ман авши промежи дуксагдак кутта. Стеа систем ми ройдеттам цорзи севзанга фезмен лосан. То есть гуҷа боро шаршта дар офта ман офта фандактилса машината бораб дой модам элосутол. А республикой то вертолет немеше май сисем. То есть дезда шур мана узери шуфте куттар шафта жху фандак шамалин ма хизес. Хауши промежи дуктар на ожеч одам. То есть дем письмо тана фестам гумаҷа депутат мадар бошама ин мадар участковый мадар. Эрна кармана хамшидар, мана джешамай мана на божи, ми амана гроница, шлангбаума, олихонов дар на фесто. Ма я шлангбаума фамидаг дар канам, ми саражиста мошекори канад наекори. Цхинвар районы депутат Զախույթ Ալեքսանդր Կուտբանոսան կուտացարժը տիուխոй գարստամայ դուն տացամայ կանալ սախկանույ ամյա պայծականույ ումանամայ եովարու էվզար դուն խարքանեն կանալ ադամ ყავგადარქანა ამაია ანტისანიტარიուն ოვარმადარ სახადაკანენც. Iskenen mesela berekkenen, csiszámpolitikta. Насазунын фалаш. То капиталный хажартаста. Мала тхоқо უშემენტ ку канализაცია. მან ეგენა მასე канализაცია მოპორი მევინს დო გუშკოკენა. უმე მე მოხუზუნა მუშდუნუ. ედმადაშა უზერუმა. მაჯოლოს და სისემ ბოიდო მეტო ნაბაზ ნაბაზ ნაბაზ. მე ზუბერე მიდე მე მოხფაკენა ბოიდო ფენდერ ჟოვოხუს. Что ლეოხია და უშ ლეოხი ოხან ტენტეშავიე მაჟოვე ორდა მიუშეჩიჟინო ნისხაშჯინინდა მობაზო ნოენა უმანე მოღზუნა ლეოხი ნაკასტაკანო ინჩმა ნორმალნო პალაუზერუე ნოენდა ის ნოშ უშე კონოლიზოცო და ემხასიმ სახიჩიჟინო მა უშე უზერუ მაშა უშე კონოლიზოცო ინა მა по-моему, хоздարу ჯენისმა მე ზუნიჩმა პოლინი МВД администрации города участковый союза. ხო, администрация города, მასე როპორატ. იშჭი канализация. Дӕргъӕвтин уынаффӕйы фӕстӕ комитеты рдыгӕй банысангонд ӕрцыд, цы куырдиат райстӕуыд цӕрджытӕй, уымӕн ӕвӕрццаг хъуыддагон дзуапп скӕнын. Вообще иуныхасӕй Арозаны ницы асиасомедунае. Ашаза ницы фӕлӕ мӕнӕ инокодзахта ум реални линьовка кынава шаме дунахиза реални Mariani шуз тарзхнир шав надару зеро функционировать каджи ма фесавчи надару шикал темцушче ари ари хатыр бомбарстуна бомбарстуна ари мана асиаза хабар бокануца месем дуна фала мана министр сельского хозяйства мана еренце программаца социоконом развития 26 30 ум исто заложени нис исто фараста нис самохамздар программама бахасат ма 26 года 30 года хавсоросительный каналтан По линии сельского хозяйства и старостерства. Мах бажатеков план на 26-30 год, нахи план, который был передан уже в Министерство экономического развития. Умис фараста заложенный на просбашу, на план, что мелиорация обеспечит его необходимой техникой, необходимой суммой, чтобы на каналта, кудымбаловта функционировать канал. В общем, бахастут. Бахастам, на куда мах бахастам. Бомбаштуне, мен абун савзуда ми кадайсит канал апреле май мен канал садакан ту мен мен Иванкович так кудзах торси кубойзагвен бада доже население так дاره. Афта хел чуэрдге дменисердге дар мен мен канал ултал хизл ма кезагне qavozatlar balos mit mit korvaron badat balastadar necalben cialvorstaitter judoniller kezene qasrdeken qama samedritter odaman sa qottok faragdar kanam. Վոսրաստաջի կոմիտետ ռադուն ռոբոտ տաոցան ոցը ֆորսետ ֆադել ամավад բոնսոնգուն դրցավձսը սեկուսետա սախասկուն ըրցե դուն խարգանան կանալ սղդական նկոտտաջը վդուն։